បាទស្វាគមន៍បងប្អូនអរគ្នានេះទឹកឃ្មុំបាទយើងប្រើរូបមន្តជំនួយកម្លាំងផ្លូវភេទហើយនឹងខ្ញីបាទហើយមួយទៀតគឺយើងប្រើខ្ទឹមក្រហមណានេះគឺខ្ទឹមក្រហមហើយមួយទៀតគឺយើងប្រើអឺក្រូចឆ្មាយើងប្រើតែ4មុខនេះទេដើម្បីជួយបង្កើនសមត្ថភាពផ្លូវភេទដ៏មានប្រសិទ្ធភាពផងដែរឥឡូវយើងទៅមើលពីរបៀបធ្វើទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអាចព្យាយាមពិសាបានណាជារៀងរាល់ថ្ងៃមុនពេលចូលគេងរយៈពេល15នាទីទៅកន្លះម៉ោងគឺធ្វើឲ្យយើងមានកម្លាំងកំហែងហើយរួមដំណេកហើយមិនបាក់កម្លាំងទៀតផងបងប្អូនអាចសាកល្បងបាន Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.